Hello, viewer. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the location you are watching me from. This is Pretty Love TV, your girl, your mommy, your sister is here again. Please help me to share this video if you are here. So if you want to join me on my TikTok, you can also join me on my TikTok. I'm on live on my TikTok. So if you want to join me on my YouTube channel, I'm on live on my YouTube channel. Please join me on my YouTube channel. Hello, please help me to share. Power tap for me, power tap for me. If you are on TikTok, power tap for me. So if you are on YouTube, please help me to share so that people can know this channel. Hello. Please help me to share, help me to share. Like and share this video. Thanks for joining. Thanks for joining. So let's talk about what is trending on social media. There is matter on ground now on social media between VDM and Bob and so many other people. So we don't want to mention their name. So we the youth, we are praying for Nigeria to be better. We want Nigeria to be better. But what we are seeing today, there is no hope for Nigeria. Nigeria are corrupt. Okay, there is a certain law the government create that anybody that pass this law, he will go to Kirikiri. You understand? So those Kirikiri now, it makes so many people not to do bad because they don't want to go to Kirikiri. Kirikiri is not easy. Thank you so much for joining. You know when somebody do something, they will say, okay, you go to Kirikiri. People had to let them go there so that they will not do those things again. When somebody visits Kirikiri for 1 week or 3 days, that person will change. He will say, ah, so this is what people are passing through. No, I don't want to do this thing again. No. Before the lawyer or the judge will now make appeal. Ah, this my client is not feeling fine. No, he's so, so, so like this. So please, so pardon her, pardon him. Oh. So before they will now do pardon. The very day I saw video that Bob is going to prison, he just take a luggage. He was very beautiful. People were writing on comment that this person is not going to prison. Oh. The way he dress, oh, I don't think, oh. You understand? So even when she come out, I don't know if it's she or he. I don't know. When he come out, you will know that this person did not visit detention. Because if you visit detention for 1 day or 2 days, you will know that this person visit. The way you will look. Let's see. Let's look at CEO. When CEO come out, you will see the difference that, ah, CEO was really there. Let's see VDM. When VDM come out, you will see that VDM was really there. But when BOB come out, ah, you will know that this person was not there at all. When somebody commits any crime, he or she have to go for it. Thank you so much for joining. You see this Western world we are living today. There is a lot of things you cannot do. If you do those things, you must surely go for it. Thank you so much. Please, power tap for me, power tap for me, please. You must surely go for it. You understand? After everything, after you are there, maybe like 1 month, 2 months, 3 months, then your lawyer will now plead for you that maybe you are pregnant, maybe you have a baby, or you are under medical care, under medical control. So before they will now do pardon for you that you will be coming to court for your, anytime you have a court case, you'll be coming there before they will now pardon you. It doesn't mean that you are not still serving your case. You still be there, be reporting in police station every day, every day, every day, every day. You understand? So if somebody is inside the prison, you must surely see two people or three people that will see that person there. Ah, I saw so, so, so person, oh, because there is a day they will bring them out to come and do like sport, to come and do something, to go out. Somebody must witness that person that I saw him, oh, I saw her, oh, I saw this, oh, I saw this, oh. But no something like that for Bob. Nobody see Bob inside police station or inside prison. People were writing on Instagram, thank you so much. People were writing that this person did not go to Kirikiri o. This person did not go to Kirikiri o. He was having some new new picture, new new video. Imagine somebody that go to Kirikiri, somebody that creates crime, that commit crime. Thank you so much. Please power tap for me. When she or he come out for Kirikiri, people were celebrating her. What are they celebrating her for? Celebrating him for? Government, EFCC did not come out and say, ah, this person is a man o, he's just wearing this cloth o, so that people can be know that this person is a man or a woman. EFCC have to come out that this person we arrest is a man or a woman. Because it's our brother now, VDM, that come out to say that this is what happened. People dey against him now. But they say this government that is corrupting the country. No, it's we the citizen that is corrupting the country. You understand? When somebody do something, he have to go for punishment. After the punishment, he will say, no, I will not do this again. Thank you so much for joining. Please power tap for me. Thank you for the love. Thank you for the love. Oh my God, Ebony, Ebony TV, oh station. Thank you, thank you. Comment, comment on this place so that I can see you. You can give me one like, one flower, so that when I finish this my live stream, I will go to your page. Please, just give me one flower so that I can see your name. Thank you so much. Only one Bella. Thank you for joining, my beautiful sister. Please help me to share. When somebody do something, let that person go for it. Maybe 1 day, 2 days, 3 days, so that she can realize her mistake, so that he can realize his mistake. That's why the people said in Africa, people that have ego, they go for it. They don't even, if you said you will arrest them, they know that they will come out. They will not go for it. Imagine EFCC will arrest person. They will say they arrest so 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 person. You cannot see that person inside Kirikiri. You cannot see that person inside Kirikiri. Imagine. They will say this president that is corrupting this country, is politician that is corrupting the country. No, it's we. We know that when we have ego, we can do anything, nobody will ask. Imagine somebody that have that case that is like five case. They said he committed. He committed. He's a man. We know he's a man. He's just wearing all those clothes. Later, we did not hear that one again. They were posting he was throwing money. Not everybody was saying, ah, it's not only Bob that is throwing money. It's not only Bob. It's a lot of people that is doing it. So they just put that so that everybody can stay away from the other allegation. Thank you so much. When somebody that don't have person in up hand do something, they will say they commit crime. If that crime that Bob creates, that poor person that do it, they will say 3 years in prison, 4 years in prison. Imagine those our children that were protesting that day, that were protesting, they now give them. Ah, nobody even come out and say, no, this thing that you do these children is not good. They are children, they were protesting, they are hungry. That's why they come out to protest. Thank you so much, Ebony TV station. You are welcome. Thank you. I really appreciate you. They give them treason. Nobody in their village, nobody in the city, nobody in that state that said, no, you cannot judge these children like this. They are children. They did not pardon them. Nobody pardoned those children. They give them treason. Those children are there now just because they protest. They take flag that they're not supposed to take. People have to know that they were protesting. Nobody stand for those children. Nobody stand for them. Now they give them treason. Somebody that you bring that it was a money laundry. It's EFCC that said that Bob is doing money laundry. Bob is doing this. Bob is doing this. They did not allow Bob to visit Kirikiri so that he can stop those things. Sometimes if I see what he's doing online, we say, ah, this person get person for up o, e get people. If to say e no get person now, they for don carry am say e dey corrupt the country. Imagine people that live in diaspora. People that live in diaspora now, you guys are supporting, you guys are supporting Bob. When government now say that that law, it will be exist in Nigeria, you see they will collect all you people documents in this Europe. They are going to collect all the documents from you people in Europe or in America, in everywhere. They are going to collect all your documents. Because those things you use, you say that they did not allow it in Nigeria, but you are doing it. You are doing it. You are doing it. You are supporting somebody that is doing it. You know the story you made here that this law, they are not doing it in Nigeria. That's why I run away from Nigeria. This thing, they are not doing it in Nigeria. That's why I run away from Nigeria. But you guys are supporting it now. By the time government will start to invite you people to come, this thing is existing in your country. They will now bring Bob come out that somebody is doing it. So these things are lie. They will collect you people document in Europe, in America, in Asia country, all over the world. Your brother that is sending money for you now, you are enjoying it in Nigeria. Your sister that is sending money for you now, you are enjoying it in Nigeria. But you don't know what he was doing before they gave him that document. Many people use Bob condition to take documents in Europe. Many people use what Bob is doing today to collect documents in Europe. But you guys are supporting it. By the time government will now invite you guys now, say, "Come, come and explain to us. We have somebody that is doing it to your country." Oh yeah, they will collect your document. Then you now know that those things is not good in your country. But people are supporting it now. A man will come out and wear woman clothes to be going everywhere. We know that there is cross-gender. When you see cross-gender in Europe, you cannot see them in the streets wear gown. They only just wear, do like women hair, finish. They don't wear gown and stroll in the street. Since I've been in this my country, I have not seen a man that will wear woman gown like this and be in the street. I have not seen it before. But if they are doing their organization party, they will wear it. If they want to do makeup program, they will do it. If they want to do fashion program, they will wear it. If they want to do anything fashion, you see the men, you will not even know them again. You will like their program. Thank you so much for joining. Please power tap for me. You will like their program when they are doing it. After the program, they will just wear their normal clothes because they are cross-dresser. Cross-dresser wear their clothes when they are doing their activities. Cross-dresser wear their clothes if they are doing makeup program, if they are doing fashion program, they will wear women clothes. After the program, they will wear their clothes and go home. When you see somebody that is doing cross-dresser in Europe, you cannot even know. They will still wear normal clothes like the way I'm wearing now. But when they are doing like program, they have a new designer, new design, they will wear it. They will wear those clothes for their fashion. But Bob is wearing women clothes every day, every day, every day. Nobody talk. And you people have children. You people have children that is growing up. When your children now come out a man, if he started wearing women clothes, that means you have failed as a father. That means you have failed as a mother. We have to stop these things. Women are supporting Bob. Women that give birth to children. Women are supporting. Bob is a man. He said it is a man. He said, "My father did not support it and my mother did not support it." Something you are doing, your mother did not support it, your father did not support it, but people are supporting it, and your children are wearing male clothes. Your children are wearing male clothes, but you are supporting a man that is wearing women clothes anywhere he goes. That is our, we are against it in our country. Because Bob have people up, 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 up that stand by his back. That's why Bob is doing it. Nobody talks. I thought when Bob come out for prison, he will change. If he cannot even wear all those dashiki, he can wear t-shirt. He can wear t-shirt and trouser. Bob will come out, they now use SUV, different type of car, be celebrating him when he come out for prison. People knew. I know why people were supporting him, because those people, they know that, ah, Bob get people for back o. Upon all these things wey Bob do, he no go prison. Ah, if I do am now, I go contact Bob o, make he give me connection. Thank you so much. Because of those big big connection wey Bob get, na im make people celebrate am. No be say they dash out that ego for something. No be say they just dash Bob's ego for that thing, prison wey he go. Because of connection wey Bob get, na im make they dash am all those ego, so that anytime wey they still do those evil, they go contact Bob, say, "Bob, abeg o, that person wey stand for you, make e stand for my brother o. That person wey stand for you, make e stand for my sister o." Na im make people do am. No be say they dash down those ego because of that. Because say una no like our brother now, VDM, all of una wan make VDM go down. E no go go down. E no go go down. VDM no go go down at all. Because everything wey VDM don come out, come talk for this social media, everything na true. Imagine person come out, come play voice record. You no come out, come draw person wey do voice, say, "Ah, this my name wey you mention o. Wetin concern me concern you o, when you mention my name for live, for video wey you and person dey talk." Una no hold that one o. Una begin dey hold person wey come play audio. Una begin dey hold person wey come play audio. Una no play person wey mention people name, wey e wan beg for ego. E dey only dey beg for ego. E dey only dey beg for ego because e don put himself for high level. E need to come out for that place. Imagine person wey e go Kirikiri, e come out, e do birthday wey be say president daughter never do am for this country. E do birthday wey governor children never do am for this country. Thank you so much. E do birthday wey senator children never do for this country. E do birthday wey be say people that have position in this country, their children never do that kind birthday for this country. People were celebrating him. People were celebrating. Why people dey celebrate am be say, "Ah, we no know say this person get level like this o. We no know say this person get level like this. Abeg o. Anytime wey something happen to us o, e go rescue us o. Anytime wey something happen to our children, e go rescue us o. Anytime wey something happen to our brother, e go rescue us o." Na im make people stand for Bob matter. People like person wey corrupt, because out of 100% for Africa, na only 50% na im good, 50% corrupt. Imagine, okay, our president wey new enter so, e no even look law, say this law wey be say e dey. Cross dresser, we know say cross dresser, if e dey film, e fit wear am. But man no suppose to dey wear woman cloth dey waka for street. We wey be women, if we wan wear something, we dey only dey wear like general, wey dem dey say general something like t-shirt. T-shirt na for everybody, both man and woman. But we must still wear woman shoe. We must still carry woman hair. We must still do women makeup so that dem go know say we be woman. But man go come out, dey carry women down, women go dey support am. Go see comment section now. Go see as women dey support man wey dey carry una down. Position wey dem suppose to give woman that day, the best dresser dem give man, una come dey happy. Position wey dem suppose to give una, dem come give man. Woman come dey happy, my people. So people go commit crime for Africa. Dem no go go one day for Kirikiri. Dem no go go 2 days for Kirikiri before dem go say no. Maybe he no well, or maybe she no well, or maybe she dey under medical control, or maybe she get belle, or maybe person na e come out that day. The one wey come pay me pass. Person na e come out say tomatoes wey he buy, say e no good, say salt dey. That person lose almost, he lose her pregnancy. She still dey Kirikiri today. She dey Kirikiri today just because of tomatoes. Just because of tomatoes, when she say tomatoes no good, my people. Thank you so much, Faith Otasowi. Oh my God. Hello, superwoman. The great woman. Sister Faith, you are welcome. Thank you so much, ma. Thank you for coming. Thank you so much for supporting my live stream. Imagine person wey be say na only tomatoes na im e talk say tomatoes, salt dey inside tomatoes. Nigeria come say e wan spoil person business. Dem come carry that woman go inside Kirikiri. Pregnancy wey that woman get, e come lost her pregnancy. Nobody side am. Nobody say, "Ah, this woman, abeg. Ah, oga wey get company, abeg." E no go talk am again. Dem come, lawyer, judge come do am like this. Kpangara. E come go. Lawyer judge Bob say make Bob stay 6 months for inside Kirikiri. Dem no let Bob visit Kirikiri for one day. Dem go rent apartment for outside for Bob. We know say dem dey do am for Europe. Na im be house arrest for Europe. Before dem go sign house arrest for you for Europe, you must first dey inside. Your name must dey red book first. Your name must dey that red book say you commit this crime. You go dey inside for some months. Some people go dey inside for 6 months, some go dey inside for 1 year, some go dey inside for 2 years before dem come do house arrest for them. And that house arrest, you need to dey go police station every day. Every day say, "I dey this country o, I never go anywhere o. I go this country o, I dey this country o." Dem go still give am kilometer wey you go waka reach. For if na 4 years dem give am make e take dey house arrest o, thank you so much for the love. If na 6 months dem give am make e take dey house arrest o, if na 2 years dem give am make e take dey house arrest o, e no go travel. E no go travel for that country, e go stay that country. E go dey sign for police station every day, every day, every day, every day, every day. Na im be house arrest. But when this one dey go Kirikiri, e come carry designer luggage. Dem come pack luggage follow am. E come say, "Ah ah, this one na Kirikiri this one dey go. This one no be Kirikiri o." True true, Kirikiri. Okay, una see say wetin VDM talk say na lie. What of the one wey that guy still bring come out? Una know say Bob don refund the 4 million. He don refund am. Okay, wetin come be lie for inside? Person wey Bob hold money wey e no wan pay. Wey be say dem give Bob, ah, man, where I write the money that day, make I go bring money wey dem dash Bob. Wey Bob come out for prison, Bob no fit pay all the debt. All the people now wey e follow buy gold that time, wey e follow buy many things wey e no pay, e suppose to use that money first go pay. Bob go buy car. Person wey just come out for prison go buy big car. People come dey celebrate. Come say, "Ah, this country don finish o. This country don finish o." So na be say person just come out for prison. If you come out for prison for here, for inside Kirikiri for here, 1 year, 2 years, you never recover. Because your document, your house, everything, you go lost am. You need to come do something wey you go take bring dem go come back. This one just come out, dem carry am go cruise for inside sea. Dem come dey use boat dey celebrate person wey dem say e dey do money laundry. Person wey EFCC come out wey e write six allegation for im head. Person wey be say dem say e dey do money laundry. Dem see am, dem say, "Okay, you must go 6 months put." E no enter one day for prison. I no wan mention how much wey e say e use. At least dem for still let am visit 1 day, 2 days, 3 days before dem go do pardon for am. Dem dey do pardon for people. E dey exist. But that person must visit that place. People go see am say e dey inside there. People go see am say e dey inside there. Na so una take corrupt this country, corrupt this country, corrupt this country. Person go use effort take do campaign, take do campaign for election. Una go give person wey no win am. Na so una take corrupt this country finish, wey be say since when fuel go up, nobody fit stand against fuel because all of una don invest for oil company. People wey suppose to stand for masses, wey suppose to stand say, "Ah, this fuel too cost," All of them don invest for oil company. Who wan stand for us? How they take be big man? Na investment wey they invest, na they take be big man wey they take pass us today. Thank you so much. Men wey suppose to stand for us, say fuel too cost, food too cost, all of them don invest for the food importing. Dem dey do export and importer. Na dem dey import the rice come the country. How rice wan take come down? Imagine fuel wey be say hungry wan finish people. Children wey come out come protest say food too cost, road no good, fuel too cost. They say they carry flag wey e no be our country flag. They give them treason, make dem dey there. They go kpeme for there. Their mama begin dey cry. Their papa begin to cry. No Nigeria come out come do protest for those children. Una no know where una children wan go tomorrow. Una just see the video, everybody just quiet. Me, I come dey cry for here. Say, my God, these children now go just dey inside this kirikiri because of protest, because of flag wey they carry. They give the treason. Una know wetin be treason? They go kpeme for there. They go kpeme for there. Their city, their country, their state governor, their state senator, their state president, their state House of Representative, no one wey come out come say, "Abeg, I pardon, I pardon for them. Make they leave these children, make they give them second chance." Nobody wey give these children second chance. Those children dey there now, those men dey there now, those mama dey there now, those papa dey there now. Nobody wey open their file. Imagine water come enter one side for northern side. This video wey una dey pursue so, this video wey una want make e comot for life so, this video wey una want make e go inside kirikiri so, na e cry come out. Na VDM na e cry come out. Na VDM na e go that place, go do video, go show the whole world say, "Ah, this place flood dey o, they dey hungry o, they never, food no dey o, nothing dey." Even their royal house, water come still enter. VDM na e go visit their king. VDM na e go everywhere wey be say today the nation dem dey support place today. Una know say when something never happen to you, you go dey say, "Abeg, abeg." This VDM tomorrow, e go come fight for you. Somebody like VDM suppose to dey country. This France wey we dey so, na dem dey do protest. One man wey e dey, na him organize protest wey be say anything wey dem do protest for today, government go answer them. Somebody like VDM suppose to dey each state. As e dey Abuja so, one go dey Port Harcourt, because Port Harcourt. One go dey Lagos. One go dey Benin, one go dey Warri, one go dey Calabar, one go dey different different place. Somebody like VDM, one one suppose to dey each state for Nigeria. Each state for Nigeria. Okay, as una take fight VDM now, make una point one thing wey VDM don talk for this social media wey be lie. Thank you so much. Thank you so much for joining. As all of una dey fight am now, all of una want make e go down. Make una mention one thing wey VDM don do wey be lie. VDM come out for water. Imagine water wey person dey drink for inside belle. Water wey people dey drink for inside belle. Nobody go check that water whether e good, e no good, before person go dey drink am for inside belle. Something wey person take dey baff skin, you know say skin dey only now now e don carry infection. Nobody wey go there say this person thing wey e dey public so, make we go check am whether e good or e bad. Nobody go. But when this our brother come out say, ah, wetin e see be like say control no dey o. Thank you so much for the love. Thank you so much for the love. E be like say control no dey o. Make they try, make they control the thing o. People come dey against am. Say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." But una prophet, e carry something come out wey be say e no legit. Una no know say God dey this, God dey. Na im make God dey protect am for una. E go come tomorrow, come save una, una no know. When VDM come out for cream, wey be say everybody go just open company say e dey do cream. Nobody dey go there, go dey say make dem look this cream whether e good. Na so people come dey kpai cancer, cancer, skin cancer, head cancer, liver cancer. Wetin dey bring cancer? Wetin you breathe for inside body wey no good, e go affect your chest. E go affect here. E go affect your breast. E go affect many things. Na im dey cause cancer. No be only food wey you eat. Some soap wey you dey take dey bath, na im make dem dey say whether you get allergy, because some scent, once e enter your body, kro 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 go enter your body. Before you wake up for sleep, your face go swell up. Some people no dey use anything wey get scent. Na natural something na dem dey use. As una come dey this social media so, una still see people wey dey come and say dem dey do organic cream. Una see dem? No. Una see dem? No. So nothing wey e don do, wey be say na bad something. Una suppose to dey happy now, say, ah ah, so this person wey offend me that day, wey I put for inside Kirikiri, so e no go inside Kirikiri. So this boy wey come wele my money, wey wele my ego, wey dey arrest, so this person no, they no arrest am. Una no ever do investigation. Make una tutu go inside that Kirikiri. Whether this boy enter Kirikiri, una never do investigation. Una dey write note for outside, make come apologize. Na so una be for Nigeria. How this Nigeria wan take better? This Nigeria wey we dey carry the name, how e wan take better? Thank you so much for the love. Thank you so much, Mama. You are welcome. Thank you for the love. My people, na so we do election. Na so we do campaign, do campaign. Person wey go fit stand as a governor for us, na so una carry am give person. Na so person go do election, do, do, do campaign, do campaign, do campaign. Una come carry the corruption. Una come carry am enter governor corruption. Una come carry am reach president. Una come carry am reach senator. Una come carry am reach House of Representative. How the country wan take better? Person audio, person talk, e talk for mouth, e phone number dey. Three audio don come out say na him true true talk am. Person wey dey owe am 4M, that one na still lie, don pay back. Una no see where e dey happen, dey pay to am say, abeg, send me your account number. Abeg, I wan pay the money. Abeg, I wan pay the money. Abeg, una no see am for outside. Wetin come be all this one? Una come see wetin you wan apologize for? Wetin you wan go police station for? Una never fit go Kirikiri whether e really sleep Kirikiri. Na that one suppose to protest for. Una never go inside Kirikiri, make una go check whether this boy really go inside Kirikiri. Na so our brother Kpeme that day, our late Mohbad Kpeme, they come arrest some people. They come arrest some people. We no see those people say they go Kirikiri. Even they even get court case, they no go court. For so many times, they no go court. As the country corrupt reach today, that boy still dey there. Nobody talk am, nobody talk am. Na so wetin happen to somebody? Okay, person dey, wetin happen? People na im dey there before e kpai. That person get driver, e get person wey dey control the house, im wife dey there, everybody dey inside. People wey una suppose to first arrest, say make una come talk wetin happen to this boy wey kpai. Una go dey arrest person wey no dey house, wey travel. Na that day I know say Nigeria don corrupt. Person wey una suppose to first arrest, say where una eye reach. Person wey go play, wey get show, e do the show, e don go house. People wey come follow am from show go house, na im dem suppose to hold. Im wife suppose to come out, come tell us wetin happen, wetin happen. They say im brother still dey stay that house. E get person wey be say na im assistant wey dey follow am. All those people suppose to come out, come tell us wetin happen. They come wait. People wey no dey house, make dem come for travel. They come arrest them. They go put them for Kirikiri. All those ones sef, whether they even go Kirikiri, na only God know. My people, wetin una see about this matter wey dey ground? People dey say VDM no suppose to play that audio because say the man wey involve say na big person for Nigeria. My people, if this Nigeria go better today, e no go better. Na top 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 people na e go fit affect before we go see our this Nigeria back. Because this name wey dem give us Nigeria, we no know where dem go bring am. This name wey we dey bear, okay, we dey still dey bear am, no problem. Since 1960 wey we dey bear am, we no see any better something wey this name bring. Make dem change the name, make dem give us another name. Imagine person wey get position for more than 10 years go still dey there, dem no go change am, make dem put another person. That person go just dey that position, go just hold am for there o. People go dey call am for different friends, dem know say the man still dey there. For our embassy for here, if person too dey 2 years, dem don comot am, dem go change am. If two person too dey 2 years, before you say make that person corrupt, dem don bring new person. Na so dem suppose to dey do office. Na so dem suppose to dey do office. Wetin VDM don do wey be say e no good? Wey una, all of una wan fight am. Wetin e don do? No be word. Thank you for joining. Word wey VDM talk that day, dem say e no suppose to talk am. That guy go Kirikiri. I think una see am when e come, una see how e lean, una come dey laugh am. All this our celebrity, I no know who give them celebrity. I never see show when dem go for America when dem celebrate them. I never see show when dem go for London when dem celebrate them. I never see show when dem come for France when dem celebrate them. Dem go dey come, dey call them celebrity. Celebrity wey never mingle with other countries, make dem say that one no be celebrity. That one no be celebrity. That one no be celebrity. Dem come dey laugh VDM say na so VDM black, na so e slim. Hungry be wan kill am for there. Na dem take dey know person wey go Kirikiri. E go true true show. Even police station. If person go police station for Benin that time, only one day, two day, you go know say e really go police station. The kind stress wey e go dey, the kind call wey e go dey call. If e come out, e eye go deep go inside. Na dem dey know person go say, me, I no go do this thing again o. I no wan go counter again o. I no wan go Kirikiri again o. We dey come dey laugh the guy. Dem come dey bring video wey e take come out for inside Kirikiri. Dem come dey repost am. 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 Wetin this guy do now? You know say if to say this guy come out for those people wey dey give am treason, those children wey protest, wey dey give am treason, you know why e no talk put? Because e come be politics something. This one wey our brother do so, VDM, make we support am. E go reach our body. E go reach our body. Wey be say position wey dem suppose to give person, dem no go give person. Dem go divert am go give another person. Na make Nigeria never see better thing today. If person come and say, I be engineer, I go the school, I want to do this work for una, make una dey support am. Make una no dey give that person say because say e no get level for up up, una go give person wey no know anything. Imagine 1 year plus for our country. 1 year plus wey our baba don sit down for chair. Instead of something to dey better, the thing dey spoil. 'Cause baba don old. Baba no, the time wey baba go school, e no be like these people wey e go school, like wey e go school. The time wey baba go school, na biro dem dey use. Na biro, ink, na dem take dey write something. When baba go school, person wey wan lead country suppose to get big brain, suppose to get many things for brain. Once e enter kpa, na so e go dey sign many many things. Na so everything go dey change. You no see our president for France? You no see her when e enter, everything kpa, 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 e don settle everything. Eh? People go come and stand say we want make this person dey rule us. Una go carry am comot give another person. Since 1960, since 1960, our refinery never work. Where Oyibo leave us, na we still dey today. Since 1960. Railway wey Oyibo plant for ground since, na now dem dey do am. Since 1960, railway wey Oyibo don already put for ground, because the one wey dey Yaba, the one wey dey Yaba, that railway don old. Wey dey Tejuosho, wey dey pass Tejuosho, that one don old. Na Oyibo na e plant am for ground o. All this railway wey una dey see so, na Oyibo na e do am before dem comot. Dem for just let us be black and white, we for better. Too, una see South Africa today. Many countries wey France colonize, They no deviate o. Till today, they be black and white. We for sure be black and white so that if the black no good, we go shift go white. If the white no good, we go shift go black. Na so we supposed to be. We supposed not to take freedom. The one wey dey pain me pass na be our people wey dey Europe country. Wetin una take get document, una go dey support am for Africa make e come to pass. Una go hear am. Una go hear am. So many people wey dey write for comment section wey dey condemn VDM. Your sister wey dey send money for you, your brother wey dey send money for you, na wetin e take get document na be that. Wetin our country no want, na dey run come out for their country, na government take answer them. But person wey come dey do am for una country, una go dey support am. All these things wey Bob dey do, so if Bob feels, I no know wetin Bob still dey do for Nigeria, I no know. You know say all those things wey e dey see, if e come here, e no go see am. Normal ego wey dem dey give them every month, na e go dey receive. E no dey pass. If Bob come Europe now, they get money wey government dey give people wey dey like am. Wey you wan see another money, e no dey. Na im make am dey there wey corrupt, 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 corrupt. Wey be say big big people go dey celebrate am. E go sit down say man wey e carry im body turn to woman, people go still dey follow am dey waka. They go follow am waka. E no mean that one no be anything. Na im choice. But our government condemn am. Wetin e dey do? E go come out for social media come say Niniri wey e dey on top, na so e get this one on top, na so e get this one on top. That time when they talk, and I no talk say na lie, no be lie. He say the person come say no, you cannot go prison o, you no go go Kirikiri o, make I make up. Na so you make up, they go bring clothes for house for am. As this guy reach, as this guy wey dey disrespect Nigeria, you no know say when this guy papa die, when e kpeme, e no wear woman cloth for e family house o. Una see say this guy wear woman cloth for e family house? No, e dey wear kaftan. Na so so kaftan, kaftan, kaftan na e wear. Una see say this guy wear woman cloth for e family house? No. Una go dey support am because of view wey una wan see for social media. Una go dey support am. Person wey e papa kpeme, e no wear woman cloth for e family house. E no wear woman cloth one day for e family house. The day wey e wan travel, e no wear woman cloth for airport. E wear kaftan. Kaftan na for everybody. Una suppose to know say this guy get wetin e be. These people wey e be like this, if they wan do anything wey e no good, they go change to man, they go pass. If they don do am finish, they go change to woman. These kind people in society, they are very dangerous. These kind people for society, they are very dangerous. If they want to do anything, they go change to anything. Na im make Europe country go say, just decide wetin you be. They go thumbprint you put say na you be. You no go fit change. If you say you be man, you wan come be woman, fine, they go accept you. They go accept you. Na you know. They go make sure say your thumbprint dey that thing wey you talk. Tomorrow you no go fit come say I be man again. E no fit possible. If you say you be woman, you wan become man, no problem. They go carry you say, oh yeah, put your finger. Oh yeah, put your finger. Na im make you see many people for this Europe today, they no born, they no marry. Na wetin they use their life turn to. So many women for this Europe today, wey be say their papa dey cry, their mama dey cry, say they no go husband house, they no born. Una know the kind document wey dey their hand? Una know? Papa no know, mama no know. Woman wey come Europe now, e come say e be man. How you wan take marry? How you wan take born? Eh? No be everything that they support. My African people, no be everything that they support. Man wey come Europe now, e say no be man again, e be woman. E dey bend body, e dey shake body, e dey do this one. Fear go let am marry say e wan born. Na im make dem dey run go Africa, go born for Africa. They no dey carry their wife come Europe. They no dey carry their children come Europe. They go go dey marry for Africa. You go see so many person, they go dey say, no, I no wan marry Europe. Na dem dey condemn women Europe pass. They be like Europe women, oh, they don make mistake. Dem don make mistake when dem come. Dem come say, ah, Europe women no good. All of them na she wele wele. All of them na she wele wele. Na lie. Wetin you put for hand, you no fit take am marry. Documents wey you dey with am, you no fit take am marry. Na im make dem dey run go Africa. As una say una go wan go dey support am so, people go come out come dey against una, una go hear am. Una suppose to dey against am, say no, wetin this man dey do for Nigeria, e no good o. Wetin this man dey do for Nigeria, e no good o. So that una go get peace for here. Make we no dey support wetin good. As dem dey condemn Europe women, so condemn women, we no good o. We no fit marry for here o. We wan go Africa go marry o. Document wey e carry, no fit even take am say e wan born because e na woman. Some women na man. You go just see say e life go just jabrata. You no go fit go husband house. You no go take man serious. You no go take man serious. People go dey pray say, ah, this my sister no see husband o. This my sister no see husband. Then your sister na, e don change level. E don change. No be sister again. Na man. Now e come be. Anything wey you wan take yourself to for this country, they go sign am for you. They go sign am for you. Thank you so much. Thank you so much. All of them go full TikTok now. They go dey condemn us. They go dey condemn women. So many of them, they go dey condemn women. They no wan marry Euro women o. They no wan marry Euro women o. Euro women no good o. Euro women no good o. They wan go Africa. They get reason. So many of them get reason why they dey go there. So many of them get reason why they dey go there. They get reason why they dey go there. Abeg, I no wan invite, make I just do this my video. Me no concern anybody. So na so e be. My people, make we no dey support anything wey no good. Make we no dey support am. Because if you dey support am, e go still reach your turn. Na, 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 e go reach your turn. E go reach your turn. Your brother, wey be say he with person just, they just fight. Na so they carry your brother go Kirikiri. Till today, till today, your brother still dey Kirikiri. You now come out for comment section. Dey say wetin VDM talk, e no good. Wetin VDM talk, e no good. Wetin VDM do, e no good. Una no know, so all those people wey get level, get level, na they corrupt this country. No, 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 say na they corrupt this country. When they go say make I make call, who they dey make call to? No be small small children wey you all new enter lawyer today o. No be small small people wey you all new enter lawyer o. People wey don dey there for many years, they know as they say they run am. Make una leave VDM o, e go come help your brother tomorrow. E go come help your sister tomorrow. Imagine that guy now. That guy don collect it 4M yesterday. He don collect am. VDM, God go bless you. God go bless you. We need people like you for that Nigeria. We need more like Tiri. We need more like Tiri. Especially that place where water enter, when you go rescue them, when you carry your people go there, una go do video, you come post am. Till today, people dey donate, dey go that place. People dey donate ego, people dey donate food, people dey donate many, many things, go that place. Eh? Wetin una say make this guy do wey he never do? Una suppose to dey quarrel, quarrel for Bob now, say people stand for you, you no keep your mouth. Una suppose to dey quarrel Bob, say Bob, you no fit quick your mouth. Or if they come do video, na video come pack video come out wey Bob dey send go give person now. Problem no start. Na so touch my anointed and do my prophet no harm come, una come dey side down. Imagine that company now wey they see now, people wey dey work for that, if they lose their job. Imagine that company now wey government seal. I think people wey dey work for, all of them don lose their job. Una, till una no happy again. The thing una supposed to say, touch no my anointed and do my prophet no harm. Enter house, enter house, enter as God dey with. Touch no my anointed and do my prophet no harm. Na so e dey with me. Na so e dey everybody body. Na when you go practice am, your own go come dey power pass person wey no wan practice am. I think everybody don lose the job now. Una dey happy. Both people wey dey sell am o, the company wey dey buy am o, people wey dey drink the water o. Na the company wey dey do the pure water, na e pay me pass. Wey all of them lose their job. They no know say their oga connect with church. E go still dey do for church. Water wey you dey do come dey supply people. How you come take know say miracle dey inside that water? If na one now say e buy am, pray for am. But the one wey you dey supply, when they dey supply, how power come take dey that water? Eh? Abeg, no be everything. Person go dey do live video. Person go dey support wetin no good. Make una go comment section, make una come see how people dey drag our brother. E dey drag our brother because he mention person wey get level. Because he mention person wey get level. All of una dey drag am. Na so they take use level, level, level finish that country. Level finish that country. Imagine person that day, e go person office, go scatter person office. E go scatter person office. Person wey suppose to arrest, put am for inside kirikiri. They say make e come dey sign. Make e come dey sign because say e get people for back. Something wey you buy, if you never pay finish, na the company wey get something wey you buy, na e get that thing. Na e get am. As e dey talk am that day, I go tell una say na me get this place. I go tell una say I know person. Na so e be. E still dey outside dey waka up and down. If na me now go scatter that place so, I think I for dey kirikiri. My mama go dey cry, my papa go dey roll for ground. They go say they no go bail me. Make I first pay everything. Thank you so much for joining. Person wey get position, wey go dey fight, wey go dey destroy something, police no arrest am o. They say make e go there now go dey sign. E still dey do another thing for outside. We go all do something, we go all go free. I get many people wey dey prison today. Wetin they do if na Nigeria, they no go spend 3 days, they don come out. But for here, as I say, the law, e don already dey book say if you do this one, na this place you go go. If you do this one, na this place you go go. If you do this one, na this place you go go. E don dey there. Before they go pardon you, you must first serve so some years. Before they go, if they even see say you be person wey be say they no trust, they no go give you pardon. They go say serve am finish, make you come out. As we dey here now, people dey fear to touch so many things, make they no go inside. For Nigeria, people just do something, go just go free. Okay, see person that day wey VDM see for inside Kirikiri. His sister wey get belle, they no see the guy, they never see the guy. They come go carry his sister wey get belle. That his sister go dey carry belle, dey come prison, dey sit down for Kirikiri. Every day, e go go house. Every day, e go go house. As Nigeria come corrupt reach. Na VDM come stand for am. Na he come stand for the woman. Say, ah, make una pardon this woman, e get belle o, no be him take this thing o. Just say him brother use the account take do am. Una go see say the woman no know. Na him brother go call am say, abeg o, my bank no good o. Abeg, make I use your bank. Na dem take put the money inside. The woman no even know say e get that kind money for inside there. He say because he no get money for inside the account. He no know. I'm coming. Yeah, my question, Marie. Okay, no problem. Very soon. 5 minutes. You understand? Na VDM, na he come stand for that woman. Say, abeg, make una leave am, e go dey come. Any day wey e get court, e go dey come. Wetin una say make e do? So many people wey dey there that day wey hungry wan kpai. If to say VDM no go inside Kirikiri, how you wan take help people for inside Kirikiri? Person do something wey be say na only 6 months dem still give am o. Una no even let am sleep one day for inside. Na so people come dey celebrate am. People come dey celebrate am. Me come dey ask myself say, wetin dem dey celebrate this man for? Wetin dem dey celebrate this man for? I no know say people dey celebrate am say, ah, this man get level, this man get level, this man get level, this man get level. I no know. Make una dey do very soon. Una cup don full for Africa. If God, as God bring VDM now, God still dey prepare another person wey wan take support am. God must bring four person or five person come wey go support VDM. As una say una go dey support evil, that evil, e go dey come out. All those people wey dey support, thank you so much for the love. Ah, my brother is here. Elvis, how are you? Come, me and you, mama, come. You see, I get many, many, many person for here. Wey be say small thing na dem do, dem go inside. For Nigeria, you go just do something. All this GG wey people dey do, na to say dem go catch one person, say dem give one 10 years, dem give one 8 years. Una know say people go don stop these people. Dem go don stop this thing wey dem dey do. Wey be say you go suffer, open company, person go enter inside, collect all your ego, e go free. Dem go say dem catch one G person o. You no go see say dem sentence am, make e dey inside. If one person hear say dem carry my friend o, e dey here, na 10 years dem cut for am o. Dem carry my friend o, dem give am 15 years o. Dem carry my friend o, dem give am 5 years. Una know say people dem go don stop am. People for don stop am, but dem no dey see when dem sentence dem. Dem go just give dem, dem go make up, dem go come out the next day, dem go still start to dey do am. So many company now don fold. All the money wey dem take dey do the business, people don collect am. Even people wey just dey kpai people, dem dey say people go dey kpai people, dey cut their body, dey do this one, dey do this one. You go just hear say television just carry the person come out. You no go see where dem go kpai the person. All those our brother wey dem kpai that time for Benin, wey dem kpai for Benin that time, wey dem hang dem, wey dem kpai all of them. Wetin people dey do today no pass that. Wetin people dey do today no pass that one. Since wey me see all those our brother that time, I never see people wey dem say dem come tie all of them for rope. Dem come say na today dem wan kpai them. We never see am again for television. We no see am because say our people that time, dem no get people for up, for position. If to say our people that time still get people for position, dem for no kpai all those our brother. Imagine as we dey talk now, make I make sure Elvis, dem still dey inside there. Wetin our brother do that time, e reach Elvis o. When Elvis still dey, we go see say one day Elvis no dey inside again. Wetin our brother do, television dey announce am say today make everybody no go work o, dem wan kpai dem. Na im make dem dey history today. Dem come tie dem for rope, we come dey see when dem dey kpai dem. Everybody come dey cry. If dem say all those laws still dey, una know say Africa for better. Una know say Nigeria for better. Wetin all those people do na tick. Dem no dey do am again. Make dem tell you say if you do so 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 thing, dem go kpai you. Television go carry you, go dey history, whether you no go stop am. Make una no dey fight that our brother o. E go come help your mama tomorrow, e go come help your papa tomorrow, e go come help una. Una know how many of our brother. Imagine that boy now wey open site wey dem take dey carry people ego. Una see am say e still dey gather vadaga. No. He dey go court, he dey go police station every day. Na the one wey dey for inside body pass am. So, thank you all so much. Oh, na my husband network I dey use o. Oh, the network don go. Make I connect my own. Hello. So let me wait 4 minutes. I will wait for 4 minutes plus. No. Make I come lock door. Make I come that side. I wan wait for my talk. Okay. I bring my light. Eh? You never? Huh? Oh, yes, yeah, where there? Oh, you never see show. Yeah, next 2 minutes.